Halo Minasang, selamat pagi, siang, sore, malam, apa kabar? Minasang, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa. O genki desu ka? Japanesia no Hari desu. Yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan, saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan hari Minggu, tanggal 26 Februari nanti. Ya, kongkai wa kondo no Nichiyoubi, 2月26日に行うジャパネシアの交流会発表会について説明します。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 4 sore waktu Indonesia atau jam 6 sore waktu Jepang ya. 今回は、日本時間午後6時から、またはインドネシア時間午後4時から開催いたします。はい。まずですね、pertama, saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom-nya ya. まずはインドネシアの参加者の名前の形式です。Untuk peserta dari Indonesia, setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format ini ya. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup, garis bawah, lalu nama Minasang ya. Namanya yang mudah dibaca saja, jadi nggak perlu nama lengkap. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Minasang bisa tuliskan akun media sosial setelah nama. Contohnya seperti ini ya. Lalu untuk moderator mohon tambahkan huruf M besar di bagian awal format nama seperti contoh yang tertulis di sini. Hai. 次に、日本の参加者の名前についてです。日本の参加者の名前は、日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれています。オブサーバー、日本語のみ話す参加者、初心者、で、最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は名前の形式があります。オブサーバーの場合は、名前の前におという文字、そしてアンダーバー、そして名前です。オブサーバーの方は基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。そして、日本語のみ話す参加者は、名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に、初心者の参加者です。初心者の方は、名前の前に SHOW という、ローマ字を書いてから、アンダーバー、そして名前です。最後に、インドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。で、SNS のアカウントを共有したい方は、そのアカウント名を、名前の後に書いてもいいです。Selanjutnya adalah alur kegiatan ya. Kurang lebih alurnya seperti ini ya. Ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus ada sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi, dan terakhir penutup. Di bagian penutup saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini. Awalnya ada perasaan seperti apa, setelah itu gimana, dan lain-lain. 次に交流会の流れですけれども、流れは大体こんな感じです。オープニングがあって、その後、発表会があります。そして、グループディスカッションがあります。その後、ディスカッション結果発表があって、最後に参加者の皆さんにご感想をいただいてから終了となります。はい、次いきます。peserta、間違えました。次は発表会です。発表をしたい方いらしたらですね、ぜひ声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜてもいいです。何でもいいです。日本に関するテーマであれば、インドネシア人参加者は興味があります。短めの発表で OK です。だいたい8分ぐらいですね。大丈夫です。ぜひチャレンジしてください。発表のご希望の方は Facebook にメッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。Selanjutnya adalah sesi presentasi. Kalau ada yang mau presentasi, silakan hubungi saya ya. Temanya bebas, silakan apa aja, mau pakai bahasa Indonesia, bahasa Jepang boleh, bahasa Indonesia juga boleh, mau campur-campur juga boleh, apa aja boleh. Asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia, pasti menarik untuk peserta dari Jepang. Presentasinya pendek aja, oke. Ya sekitar 8 menit udah cukup. Ya, ayo coba ya. Kalau mau coba presentasi, silakan hubungi saya.
Selanjutnya, adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya ya. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room. Lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia ya. 次に発表会についてです。この時ですね、参加者の皆さんはいくつかのブレイクアウトルームに分けます。そして各、グループに、モデレーターさんがいます。モデレーターさんと参加者はインドネシア語または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加するのは、日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。はい。次ですね。次は何でしょう。はい。次は、グループディスカッションの時の話題ですけれども、今回も、6つ用意しました。まずですね、皆さんの住んでいるところについてです。どこに住んでいるのか、そして住んでいる街はどんな感じなのかということについて話してみてください。そしてスーパーについてです。皆さん、スーパー行きますよね。インドネシアまたは日本のスーパーはどんな感じなのかについて話してください。で次に誕生日のお祝いの話ですけれども、その時誰がご馳走してくれるのか、誕生日の人なのか、それともその人の友達なのかということをぜひ話してみてください。そして今、インドネシアまたは日本では、何の季節ですかと、それのメリットとデメリットは何なのかっていうことについてディスカッションをしてください。それから、これも前の交流会にも取り上げましたけども、どんなタイプの人が好きなのかという話題です。で最後に、浮気の話です。これいいです。どこからが浮気だと思いますかっていう話題でディスカッションを進めていただければと思います。はい。Lalu, selanjutnya, berikutnya adalah tema pembicaraan di saat diskusi kelompok. Kami siapkan ada 6 tema, yaitu pertama, mengenai tempat tinggalnya. Minasan tinggal di mana, terus kota tempat tinggalnya itu kayak gimana sih ya, coba cerita ya. Lalu tentang supermarket nih, minasan ke belanja kan ya, ke supermarket ya. Supermarket di Indonesia atau Jepang itu kayak gimana sih gitu. Terus selanjutnya, waktu di perayaan ulang tahun, siapa yang traktir nih? Yang ulang tahun atau temannya? Nah, siapa ya kira-kira? Coba ceritain pengalaman Sang ya. Terus sekarang di Indonesia atau di Jepang sedang musim apa? Apa suka duka dari musim itu ya? Terus terakhir tentang tipe orang yang bukan terakhir. Tentang tipe orang yang Minasang suka nih. Minasang suka tipe orang yang kayak gimana? Nah, terakhir tentang selingkuh Minasang. Oh, menurut Minasang tindakan apa yang dikategorikan selingkuh ya? Jadi, silakan bisa berdiskusi mengenai tema-tema tadi ya. Baik. Walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan, tapi tema tadi tidak harus dibicarakan secara urut misalnya. Silakan bisa bicara dari tema yang diminati. Diingatkan sekali lagi, boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas saja. Kalau ada yang tidak bisa ikut ngobrol, ya coba diajak ngobrol. Terus kalau mau ngobrol di luar topik juga oke banget ya. はい、先ほどたくさんの話題がありますけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はありません。興味のあるテーマから話してもいいです。また、繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語、または日本でも構いません。ご自由にどうぞ。そして、会話についていかない人がいたらですね、ぜひ話を振ってみてください。別のテーマで話したいときはどうぞご自由に話してください。はい。なおですね、時間になりましたら、このような表示が出てきます。このようなものが出たときにですね、ご準備をお願いします。Nanti kalau sudah waktunya ya, nanti akan muncul peringatan seperti ini皆さん ya. Pas muncul peringatan seperti ini, silakan para peserta bisa siap-siap untuk sesi selanjutnya. そして、残りの時間が5分の場合、このような表示が出ます。Lalu kalau waktunya tinggal 5 menit lagi, nanti akan muncul peringatan seperti ini ya. 次に、発表会の後ですけれども、ディスカッションの結果発表があります。グループディスカッションの時に、
このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。発表の内容はディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語でも OK です。時間があまりないので、簡単でいいです。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasan diskusi kelompok. Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi. Bisa pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang. Sederhana aja nggak apa-apa. Karena waktunya juga nggak banyak. 発表の仕方として、まず自己紹介をします。そしてグループのメンバーを紹介します。その後、ディスカッション結果発表を、言います。内容は、例えば、日本とインドネシアの小学校の違いは、こことこことここです。そして、日本とインドネシアのテレビ番組の違いは、こういうところと、こんなことです。という感じで簡単に発表していただければと思います。Urutan presentasinya adalah pertama, perkenalkan diri dulu. Terus kenalkan nama anggota timnya siapa aja. Lalu silakan presentasi hasil diskusi. Presentasikan ya. Untuk isi presentasinya itu yang gampang aja. Misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan Indonesia adalah di bagian ini dan di bagian itu. Gitu aja misalnya, gampang aja. Baik. はい。では、最後になりますけれども、もちろんですね、集合写真撮ります。その前に、ぜひ参加者の皆さんに、このイベントに参加した感想をいただきたいと思います。思ったこと、感じたこと、何でもいいですので、ぜひお願いします。Terakhir, nanti tentunya akan ada foto bersama. Terus, kami juga berharap mendapatkan kesan-kesan dari para peserta setelah ikut kegiatan ini. Apa yang dirasakan, apa yang minasan pikirkan, apa saja boleh. Ya. Baik, oke, baik. Itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini ya. Kalau ada yang belum jelas, silakan hubungi saya. Ya, bisa tulis di komentar. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta ya untuk saling belajar dan bisa buat network. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai ketemu gitu ya. Bicara dalam bahasa asing itu memang susah Minas, ya. Karena perlu banyak pengetahuan. Jadi kalau belum bisa banyak ngobrol, belum bisa banyak bicara itu nggak masalah. Yang penting sudah bisa ikut acara ini aja udah oke ya. Tetap semangat Minasan. はい、説明は、以上となりますけれども、不明点がありましたらご連絡ください。コメントとか書いて、ご連絡ください。このイベントで参加者の皆さんは一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができることを期待しております。この後ですね、このイベントの後、友達になったり、実際に会ったりできたら最高です。また、外国語で話すっていうのは、いろいろな知識が必要ですので、今回はまだそんなに話せないという気持ちがあったら大丈夫です。このイベントに参加するだけでも素晴らしいことだと思います。ぜひ一緒に頑張りましょう。